Oke seluruh, kali ini kita mau ke tempatnya Blizzard dan di sini ketemu sama Sanjaya Audio itu. Lightingnya bau warak. Ini tadi cek soundnya juga nulup-nulup dari tempat di brewog sana. Kita ke Blizzard di arah sana guys. Sanjaya Audio. Kita udah sampai di Blizzard Audio. Full Videotron depan belakang. Nah ini ada Abah Aliong sama Mas Gilang ya. Jadi ternyata Blizzard pakai Rudal terbaru ya. Rudal SPL terbaru. Uji coba rudal terbarunya langsung dipantau Abah Aliong dan Mas Gilang. Ada Mas David juga. Rudal baru.
kemerces cis rudal terbaru dari SPL audio yang dipakai bisa kali ini.